Аԥсны амедиа ҿыцқәа еиднакылоит 50-ҩык ажурналистцәеи аблогерцәеи. Ари апроект ирынаҭоит алшара Урыстәылатәи ажурналистцәа хатәрақәеи дареи реиԥыларазы, аԥышәа рыҿҵааразы, ажәакала, адырра ҿыцқәа рахь амҩақәа рзаатуеит. Иара убас Москватәи аиԥыларақәа рҿы хырхарҭа рацәала аспикерцәа еиуеиԥшым алекциақәа ирзыԥхьон, аекскурсиақәа рзымҩаԥыргон. Инаргыланы ҳара ҳаҟан аекскурсиа Russia Today, ҳара иаҳзымҩаԥыргеит. Еиуеиԥшым аекскурсиақәа, иаҳдырбеит аус шыруа, насгьы даараӡа иаҳгәаԥхеит. Насгьы ҳара ҳаан Соловьёв Лайв ҳәа изышьҭоу ателеканал, ҳара аԥышәа ду ҳнаҭеит, насгьы ишиашоу ицо аефир 20 минуҭ инаркны алшара ҳаман ҳара амҩаԥгара. Аԥсны амедиа алахәылацәа ирыман алшара ишиашоу ицо аефир ахь аҭыҵра, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыҭира. Аспикерцәеи дареи аимадара рыбжьан, ибзиангьы рхы аадырԥшит. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа Урыстәылатәи амедиа-експертцәа рҟынтәи ироуз адырра ҿыцқәа рыдагьы иаздырхиаз апроектқәа ӡырыргеит, урҭ еиҳа рҵакы арҭбааразы абжьгарақәа рырҭеит. Ҳара иҳаман алшара ишиашоу ицо аефир аҭыҵра, ҳара еиуеиԥшым авопросқәа ҳаман, насгьы аспикерцәеи ҳареи аимадара ҳаман, ибзиангьы имҩаԥаҳгеит. Насгьы Москва имҩаԥысуеит аԥшьбатәи амодуль, ҳара зегьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, иҳазыԥшу ҳаздырӡом, ҳазыхиоуп. Ҳара зегьы рзын даараӡа аԥышәа ду ҳнаҭеит, ариза имасштабу апроект Аԥсны иҟамлаӡац, даараӡа зегьы ҳгәаԥхоит, даара агәахәара снаҭоит сахьалахәыз. Аԥсны амедиа ҿыцқәа апроект хыркәшахоит хәажәкыра мзазы, усҟан еилкаахоит иреиӷьу апроектқәа, анаҩс апроект аԥҟарақәа инақәыршәаны урҭ аԥсҭазаара раларҵәаразы афинанстә цхыраара рырҭоит. Дамеи Акышба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.